beth am y cydymffurfiad, beth am golwg y rhai sydd ar y brig? Ond mae yna deip dy fe, yn dos e? Pennau pert, digon o ansawdd uchel dyn nhw. Ydyn. Yn cadw'r sylw. Ie, mae pen eitha poni gyda nhw, yn dos e? Pennau pert. Os. Sydd yn dipyn o beth ac yn ffefryn gyda Geraint. Ie, fi'n credu bydd e moyn pennau bach digon pert. Mae fe'n hala nhw mas to. I weld nhw'n mynd. Nawr mae'r pwysau ymlaen. Ie. Paid wneud dim o'i le nawr. Na. A'r trot fach nôl. Sa'n gwybod, mae'n cerdded fydda nhw i gyd. Fel y ti'n gweud o blaen, dim ond Geraint sy'n beirniadu. Ie. Ond mae pawb yn feirniad yma. Odyn ma nhw. A ti'n meddwl am y berthynas sydd wedi bod rhwng rheini sydd yn magu ac yn datblygu y ceffylau. Mae'n berthynas hynod o bwysig. Wyt ti'n edrych ar y deiet, wyt ti'n edrych ar ei natur, wyt ti'n edrych ar yr hyfforddi, a'r disgyblu, pob peth. Pob math o agweddau. A paratoi ar gyfer yr amser cywir fyd. Ddim rhy gynnar, ddim rhy hwyr. Mae'n bwysig. O! Wel, ma' na gymeradwyaeth yn y dorf. Wedi dod i'r safle cynta, Pronas Welsh Dolly. Yr eboles tair blwyddod buddigol gyda'r adran y Cobiau Cymreig. Wedi bod yn y safle yna ers sbelfach, wedi aros am y canlyniad, ond fe ddath e gyda'r beirniad Mr Geraint Davies o Brydfa Rhyd Ddu. Ag anadlu, e? Ie. Bydd Ross yn teimlo'n eitha hapus yn cael ei fan hyn nawr. Falle gysguth e heno. A dathlu. Ie, falle. Yn i'n mynd i weid, mae'n bod e mewn digon cynnar ar ôl dathlu. Ti'n gallu gweld beth ath a llygad Geraint? Wel, nath hi symud yn dda, mae'n edrych yn dda, mae'n bert, mae digon o ansawdd da iddi, mae asgwrn da da i, o be ni'n lli weld o fan hyn. Felly, package cyflawn. A'r elfen poni yn eitha cryf hefyd, sydd yn dipyn o ffefryn gyda Geraint. Odi. Gweld y llun cyflawn nawr. Ie. So hwnna'n bwysig yn cael i Geraint bod nhw'n edrych fel poni. Ac eto digon o seis a cryfder. Mae'n licio gweld nhw'n ysgwyll llaw. Ni wedi gweld tipyn o gydweld a chymeradwyaeth rhwng rheini sydd yn cystadlu. Mae yna gefnogaeth yn dod e? Oes, mae yna. Mae'n neis gweld, Ceri. Gael ei magu'n dda, Beth. Ia, mae pawb moyn ennill, ac eto, os nag chi'n ennill, mae rhaid ysgwyll llaw. Oes. A pan chi yn ennill, mae hefyd rhaid ysgwyll llaw. Ni gael y llun i fi'n gytre. Mae'r llun yn bwysig. Ac edmygedd y dorf. Ie. O bob ochr. Ond beth sy'n rili bwysig yw bod chi'n mynd gyda'r un, bod chi'n moyn mynd gyda'r fe. Ie. So mae hwnna'n bwysig. Be bynnag sy'n digwydd yn y cylch, mae rhaid mynd gyda'r un sy'n moyn mynd gyda'r fe. Achos na'r unig ffordd mae rhaid cadw mynd, se. Cylch y Cobiau Cymreig, yr eblysu tair blwydd oed.
So we have the result, and we're welcoming our sponsor, Mr. Roland Williams of the Greenlands Insurance, back to present the results. And the winner there is number 1018, Ross Thomas with Ronas Welsh Dolly. In second, 1008, RB and A. Jones, Brynat Serenai. In third, number 993, FG Andrew with Maes Brithdir Serenbach. And fourth, number 1014, Yola Roberts with Cromat Brenhines Hosea. So show your appreciation in the Welsh Cobs section, ladies and gentlemen, as they... Mae Ronas Welsh Dolly yn enillydd poblogedd. Mae'n amlwg fan hyn yn y sioe fawr yn cipio y wobr gynta ar eboles tair blwyddod gyda'r adran de. A llon gyferchedau mowr iawn i'r perchenog Ross Thomas. 1005, Gwyneth Griffiths with Dyffryn Gwy Madeleine 9, and 6 was number 995. Wel, dyma fi gyda Ross Thomas, llongyfarchiadau mawr iawn I ti ar ennill y wobr gynta. Many congratulations. How did you feel when the judge sent you back out on that final walk around? To be honest with you, I was very nervous. I've been pulled back, I've been pulled out before and it doesn't always work out, but today it did, and yeah, over the moon. Yeah, so how are you feeling now? You've made all this effort. I have been asked by Richard Pittman to ask how long have you been training for running around the main ring? I've been training now for a few weeks, try and get a few Christmas pounds off. But yeah, I didn't struggle today, it felt good, so yeah, it worked. Adrenaline took over today? Yes, definitely, yeah. Well, many congratulations. Good luck, pob lwc am weddill yr wythnos for the rest of the week, and pob lwc yn y pencampwriaeth in the championship. Thank you very much indeed. Diolch yn fawr. Y dosbarthiadau I gyd wedi dod I ben, sy'n golygu dim ond un peth, y bod ni'n cyrraedd.